Non neli ladak bongso kedamtang Miss ZKYF Baithalangso along kachepalongdun bongso pen kachingki kachethan neli chesik ponlo, lapen nelitum alanglitum aphan archo pon-elo, asarpi lapen asarbura sitame. Lasi non neli pu bongso aphan ethini karju pon aphan neli aphrangsi chesik ponlo. Lasi aphrangsi nangliphan Karbi Longri Abirta ahin pen kardom nangpajirlo, kardom. Aphrangsi nanglimen lapen nanglirong lapen sarpi sarbura amen chethan-ik det. Nelimen lake Sami Mir-etso Teronpi lapen nelirong Hanlo Krokpatar arong. Neli nepei nepo amen lake Hunlota Terangpi lapen nepo amen lake Huri Sing Teron. Lapen nangli ladak non pining Miss ZKYF Baithalangso kelongdun komat aphansi kachoro paphrang pajir paphrangsi? Ne mama aphansi choro paphrangpo, alam abang alang nephan nang support pik. Ne mama henlo nephan nang support o lapen ne papa ta nephan nang support o. Jat ahin le ne dun pusitame kaita latum henlo nephan nang motivate dunpo, nephan jat ahin le nangpini pusitame nephan kaita motivational thoughts lahai si nangpipo, nephan nang inspire o jat o lapen nang support ta nang support tan. Mane ne ta chethan thekthedetlo latum pa-anai support apot neli ne lamthe pen keche express un-e latum nang support o pon nephan. Lapen nangli ke ini schooling kodaksi non kori bom lapen ko-an class lo? Neli kacharli bom adim lake Don Bosco Higher Secondary School, Satgaon, lapen neli kacharli angdeng lake class 9. Class 9 lapen nangli arta chethan det? Neli arta lake 17. 17 years ti. Lasi nangliphan la fashion ahin komat atumsi aphrang nangrung ponchenglo? Nepei si nephan aphrang nangkerung ponchenglo, alam abang ke ne mama henlo kecheng kedun cheng alang beauty pageant kecheng alangsi kosonlo participate dun lapen ne ta inspire dun bomlo he, ne mama ta pa-an bor-i pensi beauty pageant along kedun, lasi ne ta ne mama aphan, asopi ta lahai along jat akam ta thek, jat ahin ta thek pu pacheproudji aphansi ne ta beauty pageant lahai along participate dun bom. Lapen kedamtang nangli konane along kaprek kaprek sitame lason kachepate dun dolo ma? Dolo. Konane lo ne? Miss Face of Karbi Anglong pa-an avelo. Halaso ahut kopi anong isi nangli kevan? First runner up Miss Face of Karbi Anglong season 1 ahut 2023 first runner up lo ne. Nangli pining Miss ZKYF kachepate dun nangli winner anong-e lake scooty si vanlo, labangso scooty kelong pen ko-an ning arong lo nangli? Ning arong thu-ong, ne methang mata chipu thekthedetlo. Ne ta kosonlo pa-an chichini the, ne detlo ne haiji pu ke. Alam abang ke halaso ahut kosonlo pom tough question lahai lok si nangkarju mati di. So pasi ne ta chichini detlo ne si haiji pu ne pa-an che expect pe ne winner longpo pu. Ante la Miss ZKYF nangli dak chepate bom ahut komatsi nangliphan hadak nangthan nangpare dun lapen nangcherapdun, komat mas nangcherapdun ke anur prek dolang ma, nangpo nangpei pen akaprek do hadak nangcherapdun? Avelo, ne mama pen ne mama, ne mama pen ne papa anchot lo nephan. Latum banghini si hadak nangdun pen an ke nangthan nangpare dunlo ke di. Hadak nang Miss Baithalangso ladak audition ta pidunlo, audition pidundet pen la final aningve nangli hadak stage angsong along krak pen kosonlo nangli matha ke je pining Miss ZKYF ke neli longvekji pu nangli ning kematha laso ahop do ma nangli? Do. Alam abang ke emethang aphan lason chemathathe pulote jat ta chunchelo lahelo, neli ne si haivekpo pu nahok le dun ta ne nening chethe lasonsi. Kalang di. Ante nangli non scooty long, ante scooty solai theklo ma thek? Thekthe. Thekthe lang, thekthe lang ma? Ihi, kosonlo charli si tungte son chalo. Charli tungte di. Ante non ephrang kevangji abang ke konat si nangli kajako kachepate dunji aphan kachesik kachedang dolo la? Neli non Guwahati lahai malom sitame neli akahelo kahelo sitame dunbompo, lason lahai aphansi ne chesik bomlo non malom ke. Lapen nang aim in life kopilo la chethan det tha? Ne aim in life lake air hostess. Yep. Air hostess si cheplai di. Chok, ante lason thakthak nangli hala Baithalangso KCS atum aphan lapen la sponsor Dongkamukam Honda showroom aphan nangli pen kopi sai kero piponpo je labangso Miss ZKYF Baithalangso mesen me-et pen kapachun pon lapen nangli ahin pen winner ta me longdunsi scooty ta me van. Lasi nangli ahin pen Miss ZKYF a winner ahin pen aphrangsi Baithalangso KCS atum aphan kero kopisi piponpo? Neli ong Hemari Kro aphan sitame neli ahin pen suri suri akardom nangpajir-iklo, kardom. Alam abang ke alangli pa-an akethe, koson po, opportunity ma kalite son ta vanpi ponlo scooty, winner atum aphan scooty si ron ponlo lason pulo. Latum aphan ta scooty kipi ke ekta alangtum aphan encouragement asonlo ladak fashion show to ho beauty pageant along nangdunnon pu anke. Ke KCS atum aphan sitame neli ahin pen suri suri kardomlo. Alam abang ke alangtum ta son. La, nangli Miss ZKYF kelongdun apot nangli Vothatlangso KCS zone atum aphan nangli ahin pen kopisi akirupi pajir ponpo? Neli ahin pen Vothatlangso KCS committee atum aphan sitame neli ahin pen suri suri kardom pajir iklo, kardom. Athe mate alanglitum pa-an bor-i pensi lahai, chibor-i pensi lahai Miss ZKYF Vothatlangso beauty pageant lahai ta vanlo, lapensi alangtum ta beauty pageant participants atum aphan sitame encourage pon-o, lahai belek belek alam ta than pon-o lasonlo. Lapensi alanglitum aphan choro parpiklo lason Miss ZKYF Vothatlangso a-show ason kevan apot neli ahin pen suri suri kardom pajirlo, kardom. Lapen la sponsor Hodongkamkam Honda Showroom ahemphu aphan sitame pisi akirupi ponpo? Neli Ong Hemari Kro aphan sitame alangliphan ne choropiklo, athe mate Dongkamukam la scooty sponsored pon apot sitame lata non ove kimi atum aphan ekta encouragement, lata isi encouragement asonlo, beauty pageant along participate ponnon. Scooty aphan det kali sitame lahai ahin kethekji aphan punon, belek belek ahin lo kaporhe det kali sitame belek ahin ta kapathek ponji aphan sitame lata isi encouragement lo, so basi neli ahin pen choro parpiklo, kardom. Non neli pu asarbura aphan sitame thithini kachingki kachethan aphansi neli chesik ponlo. Aphrangsi nangliphan Karbi Longri Abirta ahin pen kardom pajirlo, kardom. Kardom. Aphrangsi nangli men chethan iktha. Neli men ke Hori Sing Teron. Hori Sing Teron di. Lapen non pu nangli sopi aklengsi abang pining Miss Vothatlangso winner kelongdun pen nangli ahin ko-an ning arong? Neli ahin pen lapu-anlo ning karong je, neli mane ning arlo anta mane chipu thekthedetlo je, lapu-anlo neli sopi mane lapu-an angsong akangtui anong-e kevanji pu mane nening arlo mane pu-an ning karonglo mane chipu thekthedetlo, neli methang mate ning karong thu-ong neli. Asarpi hai pen neli ta mane ning arong ta chethan thekthedetlo rat aphan. Labangso winner anong-e kedeng ahut ke nanglitum aphan sitame angsong theklong. Hadak angsong arlidun krak pen nangli ning kopilo kamatha ke? Neli lapu-anlo ning kamatha je non neli sopi winner vandet. Pate hala kachepatedun kehaidunde atum aphan sita neli, halatum aphan sitame neli pu-an pini athema neli hadak open stage athak arludun krak pen lapu-anlo je mane kosonsi lahai osomar non arta avepinpinlo, lapu-an sahos pen latum mane kachepatedun pen anong anong-e kachepalongdun ma pu lapu-anlo neli hadak stage arludun krak pen. Lapen non la Vothatlangso KCS atum lo lapen la Dongka Honda Showroom atum non ove kimi atum kangthur ponji ava along nangli ahin pen kopisi lamthe through pen nangli ahin kopisi kacherapdunji alanglitum je lason kemesen pen Miss ZKYF kepachun pon apot ke? Neli Dongkamukam Honda Showroom ahemphu Sar Hemari Kro aphan ta alangliphan choro re ta un-e, athema ilitum pudam mate East West pen pining Zonal Festival along ke ilitum West ladak Vothatlangso along helo si mane fashion show ke kethenei lo ma pusi neli ahin neli jongjong pen abang ke neli matha ponlo. Bonsitame alangli Sar Hemari Kro ke lapu-anlo je ove kimi aphan ansose angsong mane papaphrangdun nang lapen ansose alangli non ove kimi atum aphan sitame ingthur ponlo lapen lasi neli alangliphan mane lapu-ansi kachoro an abang ke. Lapen KCS atum aphan abang pisi kerap? Neli Vothatlangso KCS atum aphan ta alangliphan ta alanglitum aphan ta ning aklong pen chorolo. Athema alanglitum lapu-an KCS atum ta lapu-an je West Karbi Anglong ke pudam mate Vothatlangso si Zonal Festival ke kethenei lo ma pu neli pudam, lasi alanglitum aphan ta Zonal Festival atum alangtum ansose mane ansose ephrang tame papaphrang pon nang lapen ansose alanglitum lapu-an akethe Zonal Festival kapachun thek apot neli alangtum aphan ta suri suri ta choro ponlo neli. Lapen non nanglitum la scooty tame vanlo. Kedamtang pen sitame alanglitum pulo je, komatne atum kaprek kaprek atum pule je scooty abang pidetpo, EMI pachepi nangret jibon pusi adhok atum ningje. La non nanglitum scooty vandet nanglitum ke tangka pi nangne lasi kai. Nelitum lake mane ne abang mobile along kopine ne abang tokdun tap, tokdun phru labang ke chinine bang mane ne angho pen bang nelitum chini sitame nelitum aphan ke halaso arnisi bang sabi nelitum aphan hand over det aphi bang nangbujaidun tame mane hadak rat athengno ta jailo je. Komane netum ke la alanglitum la Hemari sir bang pulo mane ke EMI chipi nangre lake scooty longpop te laso alam aputhak ta dak ningje. Bonsitame lake nelitum aphan bang nangthandun pamelo la committee hoi atum lake nanglitum labang lasi neli ke EMI abang ke bang chitu nangne pusi pon lake cash kenam a system asonsi pine detlo. Lasi EMI ke tu nangnelo pu jalo. Sika sita pi nangnelo. Pi nangnelo lake. Lasi non, kimi atum aphan la-an sose kapangthurponji aphan fashion show ahin det palilo kaprek kaprek ahin sitame alanglitum pen la-an sose kengkam kapachejor dun thekji aphan nangli ahin kopisi hirjume pidunpo? Neli ahin pen kibudunji abang la pulo monit atum akai along mothabak manos lo kacharlidet le kapaphrangdun nangji kali, monit atum akai along lun kelun ta paphrang nangpo, kekan ta paphrang nangpo, fashion show non so raje kachepate along ta charlidunpo, kethek monit atum ason ason kethek, ilitum monit atum lo kethek son chibi-o kethang ta kelos ave. Motha porot lasi non uve kimi atum sitame ansose la neli sopi det le kadokave aso angjir atum kadokave asomar atum sitame ansose jo ang mane lason raje kachepate along sitame kopine kekan kelun pu along sitame mane chepatedun lote methang aphan ta mane mo ephrang kimi dopo lasi, lasi kadokave abangphu abangphi atum sitame lason kachepatedun abang ke henone ma pu neli ahin pen abang ke. Pen ne nangliphan nang-arju ingtung lang, nangli sopi aklengsi aphan ke badu sitame sopi lo non nesopo non aklengsi aphan ke nesopo aphan lasonsi pacheplangji mo thelo te nesopi an lasonsi pacheplang pu mathatha. Nangli ahin pen kopilo kamatha la nangli sopi aklengsi aphan I am in life. Ame mane kapacheplang kangtung ke nangli ahin pen. Neli ahin pen abang non neli hisap si non neli example ningje pha neli ahin pen la osomar aphan tame neli sopi an tame maso la le klem ode la klem o pu abang neli pune oso kopi ma kacharliji aning kehang neli laso ateng si neli ahin pen un-an ke bor-idunpo lapen neli ahin pen un-an ke alangliphan kapa-success aphansi neli bor-idunpo. Pima aning kehang ke. Ene nangli non ene ke kopi tong klembomlo ne di? Neli ke Lakha pho Rongkhang constituency arlo Mondol Youth President. Choro parlo alangliphan sitame. Pu asarpi aphan sitame ithisi ching kachingki aphansi chesik ponlo, non ante arju ponsi nang aphrangsi nangli men lapen nangli pisi klembomlo chesan ik thate. Aphrangsi neli men ke Hunlota Terangpi, neli non mat ke housewife lang. Housewife si klembom di. Ante nangli pu nangli sopi non Miss Vothatlangso pining Zonal Festival along, Vothatlangso along alangli pensi longdun, nangli pen ko-an ning karong la winner kelongdun ke? Neli ahin pen ning karong abang te lason lo ho, mane nangchethan thekthedet le he. Neli sopi alang aphan ne expect pe mane alang winner mane di hadak question karju he. Alang ke kaita nangchethan bom pai, ne ke koson lo ma. Son beauty pageant along pusitame English abang un-an tame nangparju nang, da ne Karbi pen mane thakdun tong thekthe pusi alang abang nangchethan bom he. Hala dak arju bom sitame alangli lason arjudun long neli. Oh, oh. Oh, amatsi Karbi pen abang mane reply dun tong thekthedet titi pu ajat le alang abang ke. Amatsi first question abang ke alang charjudetlo, English pen nang translate thap le he. Labang ke to translate detlo, anke second round question dolang. Hala Karbi pensi tokvek nangji mati di. Amatsi neli expect pe alang lapu-an apor kekom pen alang Karbi pensi tokdundetpo pu ne expect pe. Hadak neli jirpi do, nangsopi ke oi, kopi kosonlo ketok pu ke English pen lo bon lake ne ta pusi ne ke-expect da. Alang ke kaita hem nangchethan bom mati, pai ne ke kosonlo ma Karbi ke pu ajat he. Amat ne ta pa-an expect pe alang Karbi pen lason tokdunlet thekji pu alam abang ke English pen lo laso so ke ne ta pu ajat le he. Ene kopi hadak tokdun thanji ma? Hala dak ketokdun ke alangtum ZKYF kopisi kebi pen ale kedo ma, netum festival kebi kopi pensi ale kedo ma, lasonsi karju he. Amat alang abang tokdunlo. Netum lahai ZKYF festival lahai kebi ke netum ove kimi atum aphan, hako ko Karbi aphurkimo pachiniji aphan, kapathekji aphan, alun atomo kapachiniji aphan pusi alang hadak tokdunlo. Ladak penlo ne alangphan ne so ne lapu-an expect pe alang Karbi thekthe thekthe pu abang la 3 minutes angbong lapu-an tokdet. Nening kachingsam ne mane neso ta ba ne lason che-expect pedetlo mane ning karong thu-ong he. Lapu-an alang Karbi pen apor kekom pen alang tokdun thekji pu abang neli expect pe anta alang abang thekdetlo he. Lalo nening chingsam dam abangke. Lapen haladak masi neta mane ne mekkri vangret ajatlo mane kosonlo methang methang si mekkri vangretlo chiruretlo hadak masi he. Lalo yo alam abangke. Lapen ini nangli pen kopilo pu alangliphan kemang kapachunji aphan ini aphrang pen nangli ahin kematha jongjong pen. Neli ahin pen jongjong pen aphrang pen kematha ke mane DC si pachemanji pu ajat le he. Amatsi alang abang ta a-aim life dokok mati. DC man me aphrang ne air hostess dunlang pai pu ajat le he. La online pen sitame ne high secondary pass lo pute ne online pen sitame ne graduate chepa-unpo. Chepa-un pen ne porhe bompo haladak dunlo pute ladet si ne DC ajat pu sitame nangklempipo pu alang abang air hostess dundetlang pu ajat le he. Si ne kemang ason ta nangpachunpipo pusi alang abang pulo he. Alangli kekan ta methek selbo nanglitum Hunlata Terangpi pu page along kekan ta methek longpo. Kalang kalang neli ahin pen ta nangchethan-ikdetpo. Neli la Moms Dancing Star Karbi Anglong he. Dak winner dunlo lapen kekan ahin abangke alang aning nangdokdun-o-e he. Mane dok-o-e mane kekan ante la nanglitum lo Facebook along ante people nangkandun ante ning dok. Ne si arne re titi jal to he mami nangkandun tha he. Pu is mama ne ke selet ong pu pu alang abang he. Anta kanpondet titilo. Anke next Face of Karbi Anglong along ne abang chepatidunji pu ajat le he. Amat la beauty pageant real abangke English lok penji mati, Karbi ke vanvedetji mati. Amatsi ne so abangke ladak nang-undunji ne ta pu amatsi ne hadak chepondet jalo Face of Karbi Anglong lo he. Amatsi neli abang Mrs Nathu winner lo. Labangso teens lang he. Teens je la teenage chumai labang first runners up lo. Ante halaso re hem celebrate kori ma kori ning karong pen? Celebrate korilo ne family Diphu sob ta vang-etlo celebrate lo nangchongthui mane yo family la vok damtha kosonlo. Nangchongthui-o lang he. Kedam pulo ta laso ke prize money chonon kipu nangli supi akleng si scooty si Scooty si vandetlo. Ko-an ning karong ya lapen party ta korilo ma kori? Korilo party ta mane. Ali honjar bethelo kejui dam pen ning karong mo pen pamo kipu ason thakthak si ning karong thu-ong ne mekkri si vangronglo. Haladak kelang audience atum ta chiruri noi nangli supi ke scooty si vantanlo. La-anlo jo ning arong hedi chethan thekthedetlo mane non ta chematha jinpolo ani supi. Haladak a question answer ketok pa an jo mane 3 minutes angbong laso apotsi ning dodam-e titilo jo Karbi pen alang toklet pu ajat he. Ante non ephrang kevangji ke ante alangliphan along kaprek kaprek sitame kapachepatidunji aphan kachesik kachedang dun. Oh, neli non pachesik abangke non la nelitum Karbi Anglong angdeng ta dokok lang mati di. La KYF along jongsi dak undetlo pulo tangte hala Umrangso he. Falcon Festival he. Haladak padunpo hadak dundet si ako Miss Assam pilo puji pipo mane he. Chepate dumthupo pu ajatlo haladak neli supi aphan he. Lalo lamang ladet si air hostess pusitame paklemdunpo pulo. Lapen non ili pudam pulote Karbi atum ke penang atum ke je lo thek nangji, lo thek nangji, matric pass nangji lapen BA pass nangji pusi adhok atum chethan than. Je non nangli ahin me pilo pupon ba je non ove kimi atum ke lo kethek chot chokche, kaprek kelun ahin punon, kekan ahin punon lapen kaprek kaprek ahin sitame thekpon nangji labangso joinip nangli ahin kopisi non ove kimi sarpi sarbura aphan pen nangli ahin pen kopisi je pi alamthe si paklangponpo, thanponpo. Neli ahin pen paklangdamji abangke lasonlo ho. Lo firstly ke lo ahin ke thek nangpo, kaporhe ahin ke. Porhe neli non lahai kapadun ta pu kapadun pu kali mane neli ke lo chelangdet hade puji. Ining arlo ke ta dolo he. Lo chelangdet ha, majok api apo atum pusitame he, aso jongsi nanglitum aso angjir atum pusitame lahai kapathek kapadunji pulote la first ke lo ahin pathekdet nangla, pachebor-i nangla exam do de. Chelangnon. To lahai complete etlo pulote ningke pare thanpo lason jalo lahan abangke. Ante lo kecharli ahin ke koson ante? Lo charli ahin ta non mamat ke kachero kali hedi, nangporhepi abangke mesen. Alang. Kado mane kadokave ahin ta mane kethek nangji pu ma thek. Oh, kadokave ahin ta mane thek nangji. Non jo la ZKYF Vothatlangso he. Laso apot ta ne hadak dun nangji de pu ne thanthe. Thanthe alam abangke exam suli voi mati. Kalang, kalang. Exam pajut si nang laso aso pare mo surprise pipo. Ante lo chelangledetpo. Lasonsi neli matha le he. Amatsi exam jutlo, subject isi vetlo. Exam jodi aphan computer subject he. Ala ansi ne thanlo, anparke dunnon hadak nang lo theklo. Ante la audition pi ahut latum exam jut-et mo? Latum subject isivet lo. Audition pidun. Oh, subject isivet lo. Amatsi subject isi abangke chokpo pu ajat le he. Amatsi computer alang abang nangchethanlo, chapter 1, 2 vet mama. Duita lesson vet pu ajat lo. Amatsi neli abang pachobor-idunlo, la-ansi neli ta la fashion show along kapadun ajat le he. Lasi badu apai apo atum pusitame okol lapu osomar aning kehang ta chinidun nangji, lo ahin ta thek nangji, kepajuidet pu kali, pirthe ke monit jui ke jui nangji. Chinidundedetji kali mati, hem padokok chot ta bahera alam atomo chinidundedetji mati. Lasi lo ahin ta thek nang, first ke lo thek nangpo, ladetsi osomar kemang ason ta ili support dun nangji. Kalite ili osomar ingjir korte pusitame aphrang paphrangdundedetji mati di, lasi lo ahin abang thekvek nangpo, thekdet aphi te lahai out knowledge ta pacharlidun nangpo. Lalo neli ahin pen anu kaprek apai apo atum aphan pusitame aso atum aphan che support pulote, aphrang paledunji pulote, lalo. Lapen nangli ahin pen abangke KCS atum, Vothatlangso KCS atum aphan kopisi kero piponpo? Neli ahin pen Vothatlangso KCS atum aphan nening ingsampik mane thedung akero si piponpo neli ke. Alangtum pa-an kabor-i je ilitum West Karbi Anglong ke kethenei lo ladak pining ke. Mane anong kachethang he. West Karbi Anglong pudam li, pudam pulote Taralangso along kebibom KYF sitame la-an anong-e kepipon akethe ke. Ave. Arjulongle lang. Arjulongle lang, lasi East pen ta nangkedun atum do-o la beauty pageant along Mister atum, Miss atum pusitame di, dak nangkelangdun atum do-o. Alam abang netum all Karbi Anglong si chethangdetlo mati la Vothatlangso ZKYF abangke. Amatsi neli ahin pen kero piji ke la Vothatlangso KCS zone atum aphan he, pa-an kabor-i thek alangtum ove kimi atum aphan pa-an paphrang, ansose paphrangpon nang pusi alangtum pa-an abor-i pen kapachunponlo mati di, laso festival la ZKYF raje chepate pusitame he. Amatsi neli ning ingsampik suri suri akardom nanglitum aphan la Vothatlangso KCS zone atum aphan pusitame nanglitum pa-an kabor-i pen kapachunpon apot pa-an ning kangsamlo neli, kero pi thekthedet anlo. Lapen la sponsor he, Dongkamukam Honda showroom aphan abang kopisi kero piponpo? Oh, la sar ik Hemari Kro aphan akero piponji abangke alangli ta la pa-an aning kamathalo je ove kimi atum pachingthurpon nang pu, ove kimi atum ta pathek nang pu, alang lodet kali lahai ahin ta pathek nang, pacharli nang pusi alang jo scooty thedung ahormu lo, ilitum aphan ke thedung ahormu si kipi, alang ove kimi atum aphan pathek nang, pacheja nang, ansose aphrang paledun nang pu alang la pa-an kamatha thek apot mane ove kimi atum aphan aphrang kejapon thek apot neli ahin pen suri suri akardom pajir-ik pamelo la ik Hemari Kro aphan ta. Chok, ante non la scooty abang solai ma nanglitum inut bak, solai pen nangpaklang ma scooty abang? Chok. Ta solai tha ante camera on dun na.